O a sa solia tiko mai na ulutaga, na noda ulutaga tiko na loma ni siga tolu qo, qo na ulutaga levu, e. Ena loma ni siga tolu qo, vaka tiko qo na kena rogo, ena yaga ki vei iko mo sucu tale. E? Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. You need to be born again. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Vaka e dua toka na tukutuku e veivakaroti, ka veidusimaki, vaka e kaya tu ga mai vei keda, e yaga ki vei iko mo sucu tale. Kila qo na ulutaga levu koya eda na tara tiko ena loma ni macawa oqo. Ka koto e dua na kena ulutaga lailai kau na tara tiko ena bogi nikua, vaka tale ga kina e dua na ulutaga na bogi ni mataka, dua na ulutaga ena bogi ni siga Vukelulu, vidavidai tu ga mai na ulutaga levu. You need to be born again. Emeni, e? Se mani vakacava na balavu ni nomu lotu, se vakacava na nomu itutu vakalotu, se mani vakacava na nomu kila ka, se mani vakacava na kaukauwa e tiko ki vei iko, se mani vakacava na nomu rawa ka, se mani vakacava na cava ga na ka ko iko lako curuma. Ena siga nikua, vosa ni Kalou e vakatara na Kalou me noda ena macawa, se na siga tolu qo, you need to be born again. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Au nuitaka na ulutaga qo ena curuma ka tara na veimata ni yalo dua, me rawa ni da kidavi keda. Qo na ka e vinakata me vakatara ki vei keda. Au vakabauta qo na lesoni e vakatara na Kalou, se na ulutaga e vakatara na Kalou, se na vosa ni Kalou e vakadewataki, e vinakata ka vakatara na Kalou me noda ena loma ni siga tolu qo. Yaga vei iko mo sucu tale. Ei? Yaga ki vei iko mo sucu tale. Yaga ki vei au, yaga vei keda. You need to be born again. Na yaga ki vei keda meda sucu tale. Kena ibalebale au vosa tiko ena veitagede ni bula kece ga, mai ra ki cake, e dusi vei keda, e dusimaki keda na Kalou ena siga tolu qo, ni yaga ki vei keda meda sucu tale. Eda sa qai vakanadakuya na siga nanoa, na noda vakananuma na siga ka sovaraki kina na Yalo Tabu ena vale, tabavale cake mai Jerusalemi. Ei? Da qai vakananuma tiko na siga nanoa, da vakananuma tale tiko ga kina na siga ni sucu vakayalo nei John Wesley. Siga ni sucu vakayalo nei John Wesley. Na siga ka sa qai vakilai koya ka vakila kina vakavinaka sara John Wesley. Dina ga ni sa italatala makawa tiko mai ena loma ni lotu. A dina ga ni sa italatala makawa. Sa lotu makawa mai. Ni yacova mai na ika-24 ni siga ni vula o Me, a qai vakadeitaki kina o koya kei lomana. Dua na katakata e tarai koya, se koya na katakata ni Yalo Tabu e tara na nona bula, sa qai vakadeitaka ki vei koya ni sa tamata vakabulai, tamata sereki. E veidusia tiko na vakasama, na italanoa kei John Wesley, se mani vakacava na balavu, e sa italatala tiko na gauna oya. Ei, mai na gauna e talatala tiko kina, mai na gauna e tovo tekivu kina na nona lotu, e sega tu ni vakila ko John Wesley na nona vakabulai, me yacova mai na ika-24 ni siga oya, sa qai vakila sara o koya ki na nona bula ni sa tamata vakabulai. Kila ni vuqa tale ga ki vei keda eda tiko ena siga nikua. Au sega ni kila se u vosa tiko vei cei, tamusuka yani. Se u vosa tiko vei iko, se u cava ga na ka, se u vosa tale tiko vei dua. E yaga ki vei keda meda kila ni ka bibi ki vei keda meda kila ni da sa tamata vakabulai. Ei? Assurance oya meda sa vakadeitaka kina vakavinaka vei keda ki na noda bula ni da sa tamata vakabulai. Na lesoni sa wiliki oti vei keda, lesoni kece na loma ni macawa oqo, mai na Joni wase e 3, 1 ki na 8. Sa qai vinavina ga nikua na imatai ki na ikatolu ni tikina. Ai? Na inaki ni vunau ena loma ni siga tolu oqo vei keda na ivavakoso lotu, kei vei kemuni na vakarorogo tiko mai, inaki ni vunau ena siga tolu oqo, kena imatai, me veidusimaki. Veidusimaki. Me veivakasalataki. Veivakauqeti tale ga ki vei keda. Veivakayaloqaqataki. Veivakaroti. Ai? Qo na inaki ni vunau ena siga tolu qo, me veidusimaki, veivakasalataki, veivakayaloqaqataki, veivakauqeti, veivakaroti toka ki veikana. Baleta eda na rogoca tiko na tagede ni veivakasalataki, loma ni vunau se vosa ni Kalou, ena ciciva tiko na veitagede oya. So na gauna e veivakauqeti, ena veivakarautaki, ena veidusimaki, so tale ga na gauna e veivakayaloqaqataki, ko na rogoca tale ga ni so na gauna e vakaroti iko yani ena ka mo cakava, me rawa ni rawata na bula. Na nona mission statement o Jisu, koto ena Joni 10, 10b, e? Ka koya na nona vosa, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Ya na nona mission statement na Turaga. Mission statement ni Jisu, ko na 10a. John 10, verse 10a. Sa sega ni lako wale mai na daubutako, me butako ga, me ravuravu ka vakarusa. Nona mission statement na Turaga, sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Nona mission statement na Setani oya. Ei, butakoci keda, ravuti keda, vakarusai keda. To steal, kill and destroy. Ya na nona mission statement o Setani. Kena ibalebale, ni gauna e butakoci iko kina o Setani, ena mai ravuti iko, ena ravuti iko, ena ravuti iko, ena ravuti iko tiko me yacova na gauna e vakarusa kina na nona bula. E vei na tagede ni bula iko sa toka kina na gauna oqo? Kevaka o sa lutu tani mai ena liga ni Kalou, sa tabaki iko o Setani, e vei na vanua sa tiko kina na itagede kei na ituvaki ni vanua sa dreti iko kina o Setani? Rawa ni sa butakoci iko oti mai na nomu itutu vakalotu, na itavi ko dau kacivi kina ka o nuitaki kina, rawa ni sa butakoci iko oti mai. Na gauna oqo sa tekivu ravuti iko o koya. Ravuti iko tiko vakamalua. Au kaya tiko so na sa na yacova o koya e dua na itagede oya. Bale sa lutu mai na liga ni Kalou, sa tekivu ravuti koya o Setani. E? A tekivu ravuravu tiko o Setani na bula. Sa tekivu vakila mai e nomu bula e so na ka. Sa tekivu me yavalati iko tiko. Nanuma tiko na nona mission statement me vakarusai. Ei? Me vakarusai iko vakadua. Kakua ni ko rawata na bula. Au kaya tiko, e vei na tagede ni bula iko sa tiko kina na gauna oqo ena cakacaka nei Setani na bula? Rawata tiko na bula vakayalo e totoka, talei, veiwekani vata kei na Turaga, sa vakadeitaka nomu sa vakabulai, se sa butakoci iko oti mai ko koya, sa ravuti iko tiko na gauna oqo. Baleta na nona inaki me vakarusai keda. Kalouca o ira na wekada era mate, era sega ni rawata na bula. Donu, e? Kalougata, kalouca na tamata era sa mate ka ra sega ni rawata na bula. Sega ni ra sa vakabulai rawa. Ia e dua na ka e dau rarawataka na Kalou. E dau taleitaka na Kalou na nodra mate na tamata yalo savasava. Ei, au nuitaka ni au veivakauqeti kau veidusimaki tiko ena rarama ni vakasama oqo. Baleta e sega ni ka sau lailai na bula. Ka sau levu. Ka sau levu na nona sagai meda vakabulai o keda na tamata. Sega ni ka sau lailai. E taura sara ga na bula ni Luve ni Kalou me mate, dave na nona dra. Ei, doviraki na yagona. Me rawa ni da rawata na bula. Sega ni ka lailai, ka sau levu na nomu vakabulai na wekaqu. Ei, ke dua e tauvimate tiko, cakacakataka tiko na nona tauvimate. Sega ni, sa dua na uma ilavo levu. Keirau veitalanoa tiko e dua na cauravou, dua na siga, siga ga na noa. E dua na tauvimate e dau kauta tiko i valenibula. Ei, tauvimate tiko beka ni vei dialysis, taroga sara vua. A cava na isau ni nona, o koya i liu? Tusiti beka, Lotulevu. Siga cava tale dau qaravi tiko kina na nona dialysis na marama? O koya, se 80, 87 na dola. Vaka tiko na nona macala. Dua na siga. Sa vakumuna toka. Tukuna, au taroga, e vakavica na dua na, o koya, e veimacawa? Kemudou. Sa vakasamataka tu na sau levu. Kila na wekaqu, na gauna daru a mate tu kina, vesuki tu na ivalavala ca. Ei, dua ga na ka e vakabulai kedaru, na cava ya? Na soli koya, Jisu Karisito, rauti keda vakavinaka na Luve ni Kalou. Liviraki na nona dra, dave na nona dra. Dua viraki na yagona me rawa ni da vakabulai kina. Sega ni tamata sau lailai. Nomu vakabulai, o sega ni ka sau lailai. E rauti iko sara ga na Luve ni Kalou me rawa ni veisereki ka veivakabulai ki vei keda. Ia au sa na lakova ki vei keda na lesoni ena yakavi ni siga nikua. Noda ulutaga tiko ena yakavi oqo. Ulutaga ni siga Moniti, coqa ga yani na noda ulutaga levu. You need to be born again. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Ulutaga na siga nikua e vaka tiko oqo, kena rorogo, sa rauta na lotu wale ga. A rauta na lotu wale ga. Ia mo yaco mo tamata sucu tale. Ai? Sa sega ni yaga na lotu wale ga. Religion alone is not enough. Church attendance is not enough. Tithing is not enough. Cava tale na ka eda cakava ena loma ni lotu are not enough. You must be born again. Amen, e? Amen. Au tukuna tale, na lotu wale ga sa sega ni rauta, na lotu wale ga. A sega ni rauta na noda lako tiko ga ki lotu. A sega ni rauta na noda soli ka tiko ga, noda caka itali, noda cakava tiko na cakacaka ena loma ni lotu. You need to be born again. Ena yaga ki vei keda meda sucu tale, meda sucu vou. Baleta na vakasama oqo, unless you born again through the Spirit of God, religious rituals, church attendance, traditions cannot save you. Me yacova na gauna e sucu vou kina e dua na tamata. Me yacova na gauna e sucu tale kina e dua na tamata. Me yacova na gauna e veisau kina e dua na tamata. Ciqomi Jisu Karisito me nona Turaga. Koya kece oqo sa qai vakaibalebale. Emeni. Ena qai vakaibalebale na noda lotu, na vakaibalebale na noda soli ka, vakaibalebale na cakacaka ni lotu kece ga eda qarava, kevaka sa sucu tale na tamata. Kevaka e sega ni veisau se sucu tale e dua na tamata, ka kece ga vakalotu eda cakava tiko qo, useless, pointless. Sega na betena. Baleta na cava? Era sega ni na vakabulai keda. Dua ga na ka ena vakabulai keda, sai koya na noda vakabauti Jisu Karisito. Ena via veicoqacoqa toka so na vakasama oqo kei na so na ka keda cakava tiko ena gauna oqo. Au na qai tovolea meu sauma tiko yani e muri so na lomatarotaro, au sa vakila ni sa basika tiko mai so na lomatarotaro, e? Au nuitaka ni au na qai vakasauma e muri so na, kevaka e basika so na lomatarotaro. Nikotimo e dua na italanoa keda wilika oti vei keda, na italanoa ni nodrau veitalanoa ko Jisu vata kei Nikotimo ena dua na bogi. Lako mai ko Jisu vei Nikotimo ena dua na bogi me tarogi Jisu. Ai? Cavuta koya me vakatarogi Jisu tiko. Nikotimo e dua na Farisi, dua e kila tu vakavinaka na kila ka vakalawa. Dua na tamata lotu, religious man. Professional o koya na ka vakalawa. Matata tu ki vei koya na abaca ni bula vakaJiu. Dua na turaga daulotu. Lako mai vei Jisu, e kaya vei Jisu, "Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me ivakavuvuli. Ni sa sega e dua na tamata e cakava rawa na ka mana kemuni cakava tiko oqo, kevaka e sega ni tiko kaya na Kalou." E vosa o Jisu vua, "E dinadina au sa kaya ki vei iko Nikotimo, kevaka ko na sega ni sucu tale, iko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou." Toka na ivakamacala, e? Toka tale ga na ka e kauta mai na turaga daulotu oqo. "Vakavuvuli, keitou kila, cakacaka mana na ka kece iko cakava oqo, o na sega ni cakava rawa kevaka o sega ni na tiko vata kaya na Kalou oqo." A sa matata tiko o koya ni na sega ni ra cakava rawa o Jisu cakacaka mana oqo, na veiqaravi oqo, ke yali na Kalou, yali na nona kaukauwa. Matata tiko vei Nikotimo. Ia, Jisu sa qai vagolei koya. Vagolei koya ki na ka dina e vinakata tiko Nikotimo, e kaya o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, rogoci au, rogoci au, rogoci au, Nikotimo. Kevaka o na sega ni sucu tale, ko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Emeni. Duatani, kevaka eda taura vakaveitalanoa veivosaki, ena me vei ka beka vaqo tiko, donu qori Nikotimo, donu. Donu. Au na sega ni rawa ni cakava rawa na cakacaka mana, na ka kece qo, kevaka e yali kina na kaukauwa ni Kalou. Jisu qai duatani na nona sau ni taro. E kauti koya sara ga ki na ka e dina sara ga e vinakata tiko Nikotimo, o koya e vinakata tiko Nikotimo me tamata vakabulai, me rawata na vakabulai. Kaya vua o Jisu, Nikotimo, iko na sega ni rawa ni vakabulai rawa, o na sega ni rawata rawa na veiliutaki ni Kalou ki na nomu bula. O na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou ke yali ki vei iko na ka oqo. Sucu tale. Sucu tale ena vosa vakaKirisi, ena vosa na metanoia. Ei? Metanoia. Metanoia na kena ibalebale, the change of mind. Veisau ni vakasama. E veiwekani tale ga kei na dua na vosa vakaIperiu na shav. Na shav na kena ibalebale, the change of direction. Ei? Shav na veisau ni mua, change of direction. Kei na metanoia na veisau ni vakasama, the change of mind. Vosa tiko o Jisu ki vei Nikotimo, Nikotimo, ke o na sega ni veisautaka your mindset. If you do not change your mindset, you cannot see the kingdom of God. Ya na ka e kaya o Jisu vei Nikotimo, ke o na sega ni veisautaka rawa your mindset, you cannot see the kingdom of God. Ke o sega ni veisau, kemuni saka na ivavakoso lotu, na loma saka ni noda itikotiko lotu, bagasau na noda vakasama o keda na tamata. Qo e dua na tamata dredre ni dau vakaloutaki, rawarawa ni vakaloutaki na yalo. Ai? Rawarawa ni vakaloutaki na yalo. Ia oqo e dua na ka dredre duadua ni vakaloutaki na mindset, na vakasama ni tamata. Ke sa dabe toka na nomu vakasama ena dua na vakabauta, sa dredre me kilici rawa. Vosa ko Jisu ki vua, veisautaka na nomu vakasama, veisau. Ia me veisau na nomu vakasama. Veisau na nomu vakasama, ena qai veisau kina na ka o raica, na ka o ciqoma, na itukutuku o rogoca. Sa na qai laki veisau kina na yalomu. Sa raica koya, sa na qai basika kina na bula vou ki vei iko, ena nomu bula kei na nomu ilakolako ena veisiga. Ya na ka e via kaya tiko o Jisu vei Nikotimo. Ena yaga ki vei iko mo sucu tale. E vosa tiko o Jisu ki vua e dua na qase ni lotu, na Farisi, dua e tu vua na kila ka vakalawa, tamata vuku. Keda biuti ira ena loma ni lotu vakaJiu, tiko sara ga cake. Nona itutu ena loma ni lotu vakaJiu. E rau sota kei Jisu ena siga ya, kaya o Jisu vua, Nikotimo, kevaka o via rawata oqo, raica na matanitu ni Kalou, iko mo na veisau. Ia na cava na matanitu ni Kalou? Na cava na sucu tale, sucu tale, au sa vakamacala oti ka. Sucu tale na kena ibalebale ga mo veisau. Veisautaka na nomu vakasama. Sa veisautaka rawa na nomu vakasama, sa na qai rawa ni veisau na nomu mua. Sharp, the change of direction. Ei? Veisau ya. Sa na qai rawa ni veisau ena nomu toso kei na nomu ilakolako. Ya na ka e kaya o Jisu vei Nikotimo, ni sega ni na veisautaki iko rawa, iko na sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, e rawa ni ko na raica na matanitu ni Kalou kevaka sa veisau na vakasama. Baleta na noda, na ka kece eda raica e process-taki ena loma ni noda vakasama. Process-taki ena loma ni noda vakasama. Kena ibalebale, e rawa ni o raica na ka ya, ke leqa na process na nomu vakasama, ena kauti iko vakatani, ena kauti iko mo leqa, ena kauti iko mo rusa. Ia ni sa tu vakavinaka na noda vakasama, ni sa lumuti ena dra i Jisu Karisito, ni sa ciqoma na tamata oya na Karisito oqo, ena qai raica o koya na matanitu ni Kalou. Ia na cava na matanitu ni Kalou? Na matanitu ni Kalou sai koya na nona veiliutaki na Kalou. The reign, the leadership of God. Ya na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou na nona veiliutaki na Kalou ki na bula yadua ni bula ni tamata. Na vua ni nona veiliutaki, nona sa tiko na matanitu ni Kalou. Kalatia na kena wase 5, 22. Na vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, vosota vakadede. Koya kece oya era dau basika ka vua mai ni gauna sa tiko kina na Kalou ki na bula e loma ni dua na tamata. Ia ni gauna e yali kina oya na veiliutaki ni Kalou ki na bula ni dua na tamata, ena nona itovo mai na Kalatia na kena wase e 5, 19 ki na 21. Sa votu na cakacaka ni itovo yago sa vaka oqo, qai tubu lako mai na daubutako, na daudara, daumateni, koya kece oya era tiki ni bula ni tamata. Sa ovici ka vesuki ena kaukauwa levu ni vu ni ca. Vosa tiko Jisu vei Nikotimo, vesu ga, mo sa vesu kina, iko na qai raica na vinaka kei na talei ni bula ena loma ni nona matanitu. Ei? Veidusimaki tiko Jisu vei Nikotimo ena siga oya. O kaya tiko, vosa tiko vua e dua na turaga vuku, vosa tiko e dua na qase ni lotu sa matua, vosa tiko vua e dua na tamata kila ka, professional ena nona trade, ena nona itavi kei na cakacaka e qarava, vosa tiko kina na Turaga o Jisu Karisito. Dua na ka e vakavulici keda na rarama ni vakasama. Rogoci au. E via kaya tiko na rarama ni vakasama oqo. Noda vuli vinaka, noda cakacaka vinaka, noda kila ka, ka kece, eda sega ni na, keda sega ni na veisau, eda sucu tale, sega ni kauti keda ki na bula, eda sega ni rawata kina na matanitu ni Kalou. Emeni. A vaka e dua na idusidusi ki vei keda. Dua na turaga vuku, vovodea na nona bula vakayalo, veikilai vata kei na Turaga. Noda kila ka, na vuli vinaka na tamata, sega ni rawa ni guarantee-taki kina ki vei keda na noda vakabulai. E, se mani vakacava na noda dau, se mani vakacava tale ga na noda dau vakabibitaka ka mamakututaka na lako ki lotu, noda soli ka kei na ka kece eda cakava, rogoci au. Ena sega ni mana kevaka e sega ni ko vakabulai. Ena rawa beka ni saumi ki vei iko. Rogoci au. Ena rawa beka ni saumi vei iko. Ei? E kaya tiko na iVola Tabu me saumi ki vua na tamata dau cakacaka. E sau ni nona cakacaka vinaka. E rawa ni saumi ki vei iko ena vuravura oqo. Ia, rogoci au. Na nomu veisau, mo ciqomi Jisu Karisito, o koya duadua ga ya na katuba mo rawata kina na nomu. Emeni. Qo e dua na ka da sa duidui tiko kina kei ira na wekada era tiko, e. Eda kaya vei ira qo era sega ni kila na Kalou. Era tamata vutuniyau. Era sa tamata dau cakacaka sara. Saumi vei ira na nodra cakacaka vinaka me vaka e kaya vei keda na vosa ni Kalou. Ia, kevaka ko sa tamata dau cakacaka, ke o tamata vakabulai, o sa veisau, soli iko vei Jisu, tauri koya me nomu Turaga, nomu iVakabula, ena dina kina na ka e kaya ko Paula. Rawata bula tawamudu ena bula oqo kei na cava? Kei na bula sa bera mai. Au tukuna tale. Dua tu na tabu ni lotu qo. Tabu ni lotu. Mo tokatokataka na ka iko cakava. Tabu ni lotu ya. Na tabu ni lotu. Tokatokataka na ka iko cakava. Tokatokataka na ka o cakava. Tokatokataka na levu ni lavo o solia. Talatalanoataka na Dua tu na tabu ni lotu ya. Dokadokataka na ka o cakava, talatalanoataka na levu ni iyau, levu ni ilavo ko solia. Qaciqaciataka na veika eso sa cakava oti na Kalou ki vei iko, se na ka o iko cakava tiko. Baleta oqo, baleta na ka kece iko dokadokataka oya era na sega ni vakabulai iko. Kaya tiko o Paula ena vola ni Efeso 2:8 ki na 9, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni cava? Kalou ki vei keda. Sega ena vuku ni cakacaka, kakua kina e dua na tamata me dokai koya kina. For it is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves, but from God, not by works, so that no one can boast. Emeni? Amen. Baleta kaya tiko o Paula, ena loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Kemudou sega ni vakavuna, e vuna duadua ga na Kalou. Sega ena cakacaka me kakua ni dua e dokai koya kina. Na tabu ni lotu, meda dokadokataka na ka eda cakacakava tiko ena loma ni lotu. Noda ulutaga tiko na siga nikua, sega ni yaga na lotu wale ga. Sega ni yaga na cakacaka wale ga. E yaga meda tamata vakabulai. E yaga meda veisau. Kemuni saka na ivavakoso lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua, ke dua na ka ena yaga meda na vulica ena loma ni siga nikua, ena loma ni tolu na siga oqo, nanuma sara tiko, a sega ni yaga wale ga na lotu. Me kakua ni vakaporokaramataki iko na lotu. Masumasu mataka lailai, lotu na siga levu kei na yakavi, reli kece ga toso kina. Ka bibi cake mo vakabulai. Au sega ni kaya oqo ni ca kece oya era ka vinaka. Au na qai dusia tale e dua na itukutuku e tiko e muri. Koya sa na vakabauta, sa na qai vakaibalebale sara kina na ka kece keda vinakata meda cakava. Niu dusia tiko na rarama ni vakasama oqo, ka e bolei keda tale tiko ga e dua na gauna eda sa da tiko kina oqo, sa vaka eda veisisivi tale tiko keda na veisoqosoqo lotu, da veisisivi tiko. Vaka e tubu na yalo ni veiqati ki vei keda. Veimata isoqosoqo cei o lotu, o cei e lotu vinaka, o cei e lotu tu kina na Yalo Tabu, o cei e lotu e rawa ni vukei iko mo rawata na bula. Koya na vanua keda kalasi vata kece ga kina na soqosoqo lotu. Lotu Wesele, Kavitu, Pentecostal, lotu cava ga. Lotu cava ga, eda tautauvata kece ga, lotu kece oya, cava kece ga i vuravura. E dua ga na ka e basuki lomalagi me drau veitokani vata kei na Kalou. Ya na nona loloma levu ka yavutaki ena noda vakabauti Jisu Karisito, ya ga na sala keda na vakabulai. Cava na lotu? Rogo ivunau, na masu, kena porokaramu, kena ituvatuva, me sagai me susu ka susugi cake na gone oqo me yaco ki vei Jisu Karisito. A sara na noda job. Vanua tale ga eda tautauvata kece kina na veisoqosoqo lotu kece ga. A qai tu na kena ivakavuvuli kece ga eda vakabibitaka. Tabu qo, cakava qo, ko qo sega, ko qo sega. Koya kece. Vanua sara ga e cava kina. Cava ga na vuravura qo. Ke sega ni rawata rawa tamata qo na nona vakabulai na loma ni lotu tiko kina, a sa dua na cakacaka waste time eda cakava tiko na lotu. Eda vakavinavinaka ena loma ni macawa oqo, na siga tolu oqo, ni vakavureki vei keda na noda lotu, nodatou valenilotu, ira na noda veiliutaki me qaravi na cakacaka oqo, baleta ga oqo na sala rawa ni vakabulai kina na tamata me rawa ni yaco ki vei Jisu. Emeni. Vakadeitaki keda tiko ena siga nikua. Ai? Au vunautaka tiko na, au caka vuli tiko ena vakasama wasei tiko qo ena dua na noqu tabacakacaka. Sega ni ciqomi au sara ga vakavinaka. Era sega ni ciqomi au vakavinaka. Era tukuna niu lasu. Baleta era nanuma tiko ni nodra lotu ena vakabulai ira. Ei? Ia qai taroga vei au, qai taroga mada, talatala, ia sa na qai cava tu? Qo na noqu vakavakadewa. Ko na cakacaka kece keda cakava qo. Cakacaka kece keda cakava tiko qo. Qo na ka au na vinakata meu tataunaka tiko vei keda na siga nikua. Cakacaka kece keda cakava tiko qo, kevaka eda cakava na taudaku ni noda vakabulai, au vei au, iko na sega ni rawata na vakabulai. Kena ibalebale qo na ka au vinakata meu dusia vei keda. Me liu na nomu vakabulai. Ei? Qai vakamaniotaki, qai vaqaqacotaki na nomu vakabulai ena nomu caka vinaka, nomu masu, nomu lolo, nomu soli ka, nomu cakacaka kece. E? Donu, e? Sa vakabulai rawa na tamata oqo, sa qai cakava tiko na cakacaka oqo. Lotu, mataka lailai, siga levu kei na yakavi. Lolo, masu, soli ka, ka kece ga e cakava, e cakava, e cakava tiko kina me vaqaqacotaka na nona veiwekani vata kei na Kalou. Emeni? Okay, au na vakarau talanoataka vei keda e dua na italanoa me vakacavari kina na noda lai vunau ena yakavi ni siga nikua. Dua na noqu ivakatawa mai koro. Tauvimate. Mai curu tu ena valenibula oqo e CWM. Ko na nona italanoa lesu ena koya keirau veitalanoa tiko. Qai kaya vaqo o koya, Talatala, keitou curu vata tale toka na so tale na turaga ni Viti. Sa ra raica tiko ira au mataka lailai, au cakava tu ga na noqu routine. Masu mataka lailai, yakavi, wili Vola Tabu, masu. Ei? Mataka lailai, siga levu, yakavi. Lako tiko ga na nona routine. Au sa cakava tiko ya. Sa ratou vakararavi mai vei au o ratou na turaga oqo. Ni ratou sa raica tiko niu sa, au wili Vola Tabu tu ga. Lako tu ga noqu wili Vola Tabu, masu, mataka, siga levu, yakavi. Ratou sa ravi mai. Au sa qai vaka sara qo vei iratou. Dua na turaga, dou vosoti au. Ko na masu, ko na ka au cakava tiko qo. Qo e sega niu cakava tiko meu vakabulai. Tukuna o koya, noqu vakabulai au sa cakacakataka oti ena gauna au se bula vinaka tiko kina. Kila na ka au cakava tiko, au cakava tiko ga qo me vaqaqacotaki tiko ga kina na noqu veiwekani vata kei na noqu Kalou. Vakaraitaka tiko o koya vei iratou na turaga, noqu vakabulai au sa cakacakataka oti na noqu se bula vinaka. Noqu tiko i ke, au sega ni masu, sega ni lolo, sega ni wili Vola Tabu tiko qo me rawa ni rawata kina na noqu vakabulai. Au sa vakabulai oti, sa vakabulai oti na Kalou. Au cakava tiko ga qo meu vaqaqacotaka tiko ga na noqu veiwekani vata kei koya. Emeni, e? Qo na ka au via vinakata meu vakadewataka. Kila na ka eda cakava tiko? Da masu, da lolo, da lotu, mataka, siga levu, yakavi, eda soli ka, cava tale na ka eda cakava? Lakova na reli kei na mate soqosoqo, yaco mai ke, lakova vakayawa, baleta ga nomu sasagataka me vaqaqacotaki tiko ga kina na nomu veiwekani vata kei na Kalou, ia na nomu vakabulai sa vakabulai oti tu. Emeni. Kena ikarua, e so tale ga ki vei keda e sega ni vakadeitaka tiko na nona sa vakabulai. Io, a nona itovo ni bula sa itovo ni bula sa tamata sa vakabulai. Sega ni kila tiko o koya ni sa vakabulai. Dua tiko na ka bibi qo ki vei keda na tamata vakabauta, me convince-taki keda na yaloda ni da sa vakabulai. E? Me da sa convince-taki sara ga that I'm saved. Emeni, e? Na rawa vakacava ya? Ena ka vosa kina na iVola Tabu, ya na nona cakacaka na Yalo Tabu me tukuna kina yaloda, me convince-taki keda that you are saved person, man or woman. Emeni, e? Sega ni rawata ya, cakacakataki iko. Na vuna au kaya tiko kina qo, levu vei keda eda sa cakava tiko na cakacaka ni tamata sa vakabulai. Kila? Eda lotu, eda cakava na kena cakacaka. Sega ni convince-taki iko rawa tiko na cakacaka ni Yalo Tabu ki na nomu bula ni o sa tamata vakabulai. Vakadeitaki iko ni o sa tamata vakabulai. Au dau wasea tiko vua e dua na, dau lako mai keitou mai veitalanoa, lako tiko na counseling, au dau tukuna tiko vua. Ia na cakacaka kece iko sa cakava, sa cakacaka ni tamata vakabulai. Ei? Sa soli ka ni loloma, veisiko, qo na ka kece o cakava, na soli ka. Ia cava vuna o sega ni rawa ni vakadeitaki iko rawa kina ni o sa tamata vakabulai? Au qai tukuna tiko ga vua. Lako, ni vaqaqacotaka. E sega tale ni dua ena tukuna ki vei iko ni o sa tamata vakabulai, na Kalou duadua ga. Ni o koya ga ena solia na veivakabulai. Emeni, e? Au nuitaka na loma ni macawa oqo ni na cava tale ga na siga Vukelulu, mo lesu tale mai ke, mo sa vakadeitaka tiko mai vei iko, o, au sa tamata vakabulai. Emeni, e? Vakadeitaka, vakadeitaka. Kua tale ni lomalomarua. Ko kaya nikua, au mate nikua, curu i katuba au mate, au sa na rawata na bula. Emeni. E dodonu meda kila tiko o keda na tamata. Se mani vakacava na draki ni bula eda curu, meda kila ni da sa tamata vakabulai. Mai. Ei, kacivi mate me voleka ka vakusikusi mai. Vakusikusi mai. Emeni. Nuitaka ni na oti na macawa oqo, ke se vo tiko ya, cakacakataki iko, de lakolako macawa mai oqo, sa keimami na kacivi iko tale dua na vanua ya. Se au sa na kacikaci ni cagi. Sega ni ka ni, au dau tukuna tiko na lotu ni somate. O mate koya sega ni ka ni me rerevaki. Koya na noda itokani voleka. E? Itokani voleka. Kei nomu veigauna tale ga dau kacivi mate me vakusikusi mai, mo sa lako yani, sa oti na nomu itavi e vuravura. E? Rawa ni vo na cagi me ceguvu tale eso. E vinakata tale tiko na cagi. Kemuni saka na ivavakoso lotu ena loma ni macawa oqo, ulutaga levu ena loma ni macawa oqo, ena yaga ki vei iko mo sucu tale. Kevaka e nomu na itukutuku ena loma ni macawa oqo, niu kaya tiko kina vei iko, ena yaga vei iko mo sucu tale. You need to be born again. Turaga na marama, ke iko nomu na itukutuku ya, nuitaka loma ni macawa oqo, yavala tiko, masu tale, masulaka. Ke so vo na so na ka me veisautaki, saga me veisautaki. E, baleta e yaga tiko vei iko. E, au dusia tiko vei keda na ulutaga ena siga nikua. A rauta na lotu wale ga. E, religion alone is not enough. Rituals is not enough. Giving alone is not enough. Tithing is not enough. You need to be born again. Amen. Meda gole vua na Kalou ena masu. Au sureti iko ena vanua iko dabe kina ena yakavi ni siga nikua. Ke o kila ni nomu na vosa oqo ena yakavi nikua, vanua ga o dabe kina, cavuta na nomu masu ni vakavinavinaka. Sega tale ni dua e kila vakavinaka na nomu bula, iko ga vata kei na Kalou. O kila na malumalumu o iko lako curuma, o kila na dredre iko lako curuma. O kila ni so na ka e sega ni se vakadeitaki, au via vakauqeti ki vei iko ena yakavi ni siga nikua. Vanua ga iko dabe kina, au kerei iko bobo. Ke nomu na itukutuku, tukuna vua na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni itukutuku ni ko ni vosa ki vei au. Vosa ni, nomuni vosa ni siga nikua sa nomu. Kevaka e tu kina eso na malumalumu, so na ivalavala ca, na yaga mo vakatusa, vakatusai iko vua na Kalou. Nanuma ni kaya na vosa ni Kalou, matai ni Joni 1:9, kevaka eda vakatusa na noda ivalavala ca, na yalodina yalododonu o koya, bokoca na noda ivalavala ca, vakasavasavataki keda, ka kece ga sa sega. Vanua o dabe kina na wekaqu, yakavi ni siga nikua au sureti iko. Ni oti na nomu rogoca na vosa ni Kalou, au bolei iko tiko. Ke iko e dua o se bera ni solia na nomu bula ki vei Jisu Karisito, bobo tiko ga, bobo tiko ga vanua o dabe kina, au sureti iko mo tucake. Ei? Kevaka tale ga iko e dua ko lako curuma e dua na draki ni bula sa mai tavutu, sa tao, sa kila sa sega tale ni dua na sala, oya mo sa lesu tale ki vei Jisu Karisito. Me vaka e cakava na gone cidroi, na vanua ga iko dabe kina, tucake, vakaraitaki iko. Kakua vakadua ni yalolailai. Ei, waraki iko na Kalou ena siga nikua. Vakavinavinaka ki vei kemuni ena siga nikua na neimami Kalou. Vakavinavinaka ni sa rogoca oti na nomuni vosa na wekamuni. Ira era tiko ena loma ni vale oqo, ira era vakarorogo mai ena biau livaliva oqo. Ka vaka tale ga kina vei ira era vakarorogo mai ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura era dui tiko kina. Sa masu na Kalou ni sa yacovi ira na kaukauwa ni nomuni vosa. E kaya na Iperiu 4:12, nomuni vosa e kaukauwa, e bula, gata vaka na mucu, vaka na iseleiwau batirua. Kaukauwa ni nomuni vosa e gata, mucu na iseleiwau batirua. Sa masu na Kalou ni na tara na mata ni yalodra. Na cava ga era vakarorogo kina, tava na utodra na Kalou, ka solia vei ira na vakanananu vakarua. Vakananumi ira kina na nodra bula. Dua na vanua me ra kauti ira kina ki vei kemuni na ruku ni kauveilatai. Me vaka na turaga ni valu ya, tekiduru, kaya sa dina ga ni sa Kalou ko koya. Nuitaka na Kalou, loma ni macawa oqo, siga ni dai, ni siga ni mataka, vaka kina ni siga ni Vukelulu, era na tekiduru na ivavakoso e lalotu me ra vakatusa ni sa i kemuni ga na neimami Kalou. So era lako curuma na dredre ni bula, tavutu na tao. So era vesuki, keimami masuta ka vakatusa na yaca i Jisu, na yaca ni bula. Era sereki, e vesu cava ga era vesuki kina. E tauvimate se cava ga, na ivesu ni tamata se vesu vakayalo, Vosa minimini ni tamata, keimami vakatusa. Yaca ni bula na yaca ni veisereki. Yaca sega ni se malumalumu rawa e dua na gauna. Sereki ena vanua era tiko voli kina. So era lako curuma so na dredre ni bula. Nuitaka na Kalou ni talevi ira ena mataka, ena yakavi vinaka nidai. Me ra sotavi, me ra vukei. Ni tu vakadua tale mada na Kalou. Ni tu vakadua na Kalou ena yakavi oqo. Tavaki ira o ira era gadrevi kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. So era gadreva na veivakavoui ni ra sa lutu mai na liga loloma ni Kalou. Nuitaka na Kalou ni ra na vueti. Vinaka vakalevu na veivakabulai kei na veisereki. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa kei na kena mana. Cuva masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni.